Так, ассаламу алейкум. Добрый вечер, приветствую всех. С вами снова я, Орти Аслан, на канале Реалити. Savadi, vai tā noču mataju. Assalamu alaikum, sürdi köl masira. Şüt Orti Aslan, nu Reality kanal diye. Tagan oyna. Daytol. Neye birdu? Şezert ay çalıq şu. Sürdi köl, şevege marşa oil. Итак. Довели, леди, Аслан, Ури, всех приветствую, ва алейкум ассалам, Плахтырь, ва алейкум салам, Тризольда, вмикнули, а вы на высшую геолокацию навикнули. Так, Хамзат гida, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам, сюрди кёр масейра машлуэль. Шадыш. Итак, diyor. Ашоль, Сахоми, Вош Аслан. Все остальные Берздов. Делишь салам Ашоль, леди. Так, Фриман Антипутини, Сюрди, Кёр, Масира, Хайор, Сюрдик, Далуизил, Фриман. Кавказион, ассаламу алейкум Аслан, Джардода, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, ассалам. Сюрди, Кёр, Масира, Машдовой. Маши, Мокши, Довой, Шадыша, Вилпус, ва алейкум ассалам. Машдовой. Так, шу комментариев, кладу, что коится. Вежели. Так. Так, вайда дüldelli. Şuna tabiuleni ederiz. Так. Ох, раздел сообщества волшило. Раздел чё? Ой, ца текстю. Так. Ох, текст, ага. Обращению. Шун магар. Канадский музей прав человека. Адмима Уанш. Канадский музей Язина. Ой, дуата у Канаде аж Дмитрий Бимбат Бош. Цуи цинтиол так зучуй Анна Карелина Бошел. Царь Язин обращению Канадский музей. Дигар дома сергат сообщество чудовли шей цеязе шей целу чуй гали мохки язда целу чуя шей ник язи четвертышун. Подписываюсь, поддерживаю. Аласки матла иза язина шей ник шей ла шей це язе еще чу це и язе целу чу ник. Юа ела электронный адрес язиц, а любой контакт хрил шдуешь. Ой, язича из-за димси, от энси. О, шахтёна, дукканю охти, яздой кияч, аса язин цу канадский музей кия. Цу димс, эла, цац белш беш дима, уцу те аюинц эня, ю Алена Гончаренко бошу, уча комментарий язиш. Из-за еще تجوا خلا كوست جوكشن تعبين بول نيت خيج قومش تعبين بول نيت تيج كندا عين بول إنديش بوي تير لحت تعيوه تحتو إنديشن بين بول نيت تعند عين الخارتو مصنع إيش همشتو تغيرتجا تغيرتجا وي نوختي уголок خليلش تو كندسكي مузей чуа كناديرت مузей чуа
ويغلحت تعاون خير دوش تاخ وين إز ديزردو يو يغوق خوش بيش يغوق دوش بول ناخبوي именно и архив шег преступления шина и раск ويداي إشهاد لهما إذا ديزر دوين نوت دو حلا ويج تاجر جوف ديز وين نوت ألجا ignorировать доктор وي что مسؤول وداتوش ديك دو ميجر دو бош تا وقتدغيش بوش سندلا وي مسر تقديرزن شجر إشت بديشك ويش سندل سوتعدلش أو بيربو كندسكي موزي ترا وي تا ستند خلا تا وي غلات متخل بيش وقتيجا أتار وين جواب تلديس شاش ريز دو لدو شو شيء ويك يلديس تر تسولت هواية دلش بول بيربو تسولت عقي بول بو ببيش تندل مسرجة ديغردو цу сообщество канал тя видео плейлисты сообщество аллук цу чувальча тига спасти акция спасти чеченскую нацию ал цатилланасцун тига английский матла гаски матаду цу буашаш поддерживаю али шейел ищел информации шейнла хитаумата язиш просто поддерживаю аллаш комментарий язиче туэштушу цуна оа юх отсти аш боочун ти воёх ти адулчун ти сылатса деша цэг кирч язда бол бабиш буц ти абеш бу бир болшабу цундела войду коду гайт ти штукой дел рейс хол масана и объявление яркса бахарши ала а там посмотрим дё так Асан, как это сделать? Там нет ссылок, как найти. Алейкум ассалам, как найти. Владимир Рабинович, шалом, Максим Гаврилов, витание с Украины, витаю, Максим. Асить объясни, как найти. Цига хума децадизаш. Аш цувид, коммент, текст буа. Поддерживаю, альша язи, данный язи, максимум язи чдигду, хотя бы e-mail. Адам дубок дуется. خط حوي ال например تانا выборочно харжан тиллу орду ихум дуй бокала дуйтиш о дуйцагал да о и тара цу email ти яздамек сюег яздамек كيك تعدنيري شتوريزو الحويجر شتيري هم خايو خنا قاكتسال خالس например جواب لوردو مثلا بوس اشتغل ميك تندلا اشتي يازيش ديك دا максимально информация чуду ну вайдол халвайн хушту تندلا نوخش تيازيش تانين بير بيخبات نخوز اراول شو يعني فرنسا الجيا إن شو قشو دويل أخشوا كسون كمينتاريش يازيش أشتش شو ميول جغال مخكردو باي برسنت سان خوش دوشون und als sehr tüll khilü shayga qutramyelwega undela mil mahkardu khair qiyumadat Россия shu tsagelchan Россия bolchark tsayazdicha umadat nohchu bolchana Россия bolchana ishta shay nikhilcha mekshtushon ya псевдоним любой цешайн алла тилча мекштушун просто шу дуйхи чане да аш email yazıç хотя бы email yazıç çok qildirsin تندلا وي واش دينك بيخير ذات شنو وين تحمو غوق دير ذات شنو وي تحني بالا بات شنو وي بال بوتي مسانا الدنيا نقاقوش وين تعجينا تسيديش وين جينا دوشن تحنا سكت تحنا قوم توي بال بات не потому что غوقام دوي قزناخ بوي إز دوي وش دوي إيش دنيا دور شيء نه بايل نشبو دقو ويشولا سويسن باتا دقو تان يا أيز ملا يز زونغ شولا لقي كل مسيرة لاتشتو يحل هينسا قط ترجين دولش لاتشتو وق يوروبا عديجا دنيا شو عديجا إتس أوكرانيا إتس توان باخير شيء بقر بلا باتا تهاسون
Европан Беларуси ол беженчи ричи юхицкуз Европе атирак чирю ал хичусо да жирю бовай дича цеяш юбоир бацертиш ал сатесан вота human zum der Stadt im Dietzer Deutsch der Hauser doe alsam zum tergo ja zum der ваш динак бихир дашон ваш спасение утопающее дело рук самих утопающих хичуичина хичуичу келар вахкара хичуичу уqdu bol дуqe асqi матибдах Megar dum şu комментарий Мишас. Отлично выглядишь, Аслан. Муамза гилая. Баркал Дейрес Валамза. Ты тоже неплохо, Баяцадиза. Кавказия, Аслан, как ты думаешь, почему так сильно нагнетает Кадыров против Ингушетии? Ему нужно объединение или провокация? Как ты думаешь? Кадыров Галамах Кандухал والخون ليل بوا يغوشخ تو غيرتوي نوشي غلغا موخ просто провокация шуе, просто зулам де шуе. Иза сюекрече зулам де шу объединение Бога, сен объединение. Сен объединение. Эрен غلغا موخ نوخчу موخ хат юган халхил чечен ингушети инцуна غلغاشن Tatsbolçan vasiyaş halkı terdiyaş ücreyiz boç beş bu mahbol şum dehtsiz. Kadyrov hins minuti kelimat tawitsir veg ingushet veg. Nishi hawalin kelimat hins Kadyrovs bol don elçani. Sö. Suti adaldo. Minu hins ingushet Vasili Dagestan veg Vasili yahawalin Vasili hins Kadyrovs bol diyaş no elçani. Sö. Ta abidiniyeni ta rezidiniyeni da. شادرش تلوما نرودو نباختع قوم قمنشي نباختع شو عداخ شو دوت سندل إيه أبيدنينيات إذا ديش ظلم بيتندو ويني غلغاشن يقع يولش واسيو يواسا هيت سما ويقيتا قيتا يتستعتبو بروكاتر شبو أبا إيش بروكاتر شبو تاريو يتقم دوش ياتر بو ويقوزواغوشن دو بو ويقيتا عديرزا تاشوا ديلا شيشوا ديلا بخشوا ديلا يقير فيديو شيغا يوش حال جوالن بار إيشوا خانتوغان بار إيشوا خانتوغان مسيت الله تازودي مسيت الله ساقي جوالن имитинг шеш إيش полезный товарищ хитсун إيش темную использовать бендуй ас юкура бендуй хал айдлан роут мабари إيش мадар элч юкура варцер уйцаг ташай Кадыровик цабизм мабуй алаши так из в том числе войн еще харцу баня цабизм мабуй цу алгаши цу Кадыровик войн тяцу лили еще харцу қич бол алга бүйцас войнаш бүйцас إذا بيتندو غاسقش دولش الخيتسون سويقه بيتندو جي داور دولش بيتن يوت قالم غلاش كيردو عوصل أو نخش يزنا جريشون أميت شو إشتا يبيخم شو غاسقشان بوخ بل بوردو إيدو يو نخشان إيدو عوصل نخش قوش غلاشون يزنا خوش شو هنا ديناش دو ميني عدن قوتال دينا دو تاتسوم شدوق تيغا يزدش دوش إشت يومش ديش بيتندو الخيط قصو قطاعه ما دات كديرة كرات هك أدات إنس كديرة ناخ تورتي حاليتني إزي وجيبو كديرة تورتي جرماني تهنى مهتي خاتsa خاتش فاز بينو كريمالوشين بورب تسدلج ساقوغيت إيش يولشا وات زكوانس لب جاي زكوانس بقويات أخ تون كراهمش داتي تون مودو حالخايشن كيرنا تصا شوزة نجا قوزة نجا شين كيرنا تصا بكيت باه زبكشاتني كنويرتيا كيرت دا كديرة تو يحيول سكريتنا دوي حيولي نو تسونام شين ديش وردات ديش خوتشو دادويش تغنا أوكراينين هر ديز تان توتسن هر ديز وجدة ديز تاعتو إيش إذا أول إتس نظام دعوي شيء حلوشل هال أدمنستراتيف بريزيدنت بوتين تيجر حيوشل كيرتا زغرانيتي أرول شوية فإز بجر أو إسوا إريو
تيريو إشا برش أجر لقر شارك حتى تار فيزا توران تار بوردل تأخبي ديشو شاداتي أوكرانيا حاليا كديرة وتشتدا سودابوش أوكرانيا وارتوشتا حاليا ناش إزواج كديرة وار بات غاسقي كترت إن مزيدو تايبان بسر دوش تاتس بيش ألخانوسكي مزيدو تاتس ديش كديروسكي نشدو وش مش بوش ككييفسكي نشبو تايبان بسر بو يشابش شينو قاعدل يشدو ويا ماش نوخشي إچكيري гражданш үша хинце уже цанна чуете абат алвай датетна шейнюка айдал куйшбу но айдал куйшхена кадыро давака кадыро ому поддерживать мацовой 93 запятой вар 99,7% убо кадыро шин хаштесаш هنت ورق تراول شقبايسا جوتك تبايس سوسا جوتك شابك قاش تسخو شو كديرة ورقوز أشياء ويتsa تيسا قدا بولشان مسارة قاش تسخو شو كديرة مدار ألجا ما مدار وين شادك خوش دو كديرة بديجوا تويش استنتعه يتربولش نا بات نوخشي شوا الغانا ويني هنت الغانا تنميتنا واغيات شوال هنت الغانا فاميليو قير يقو الشيء يوال جو تردوق واغيات شوك هنت تنميتنا الغانا الغانا انت احو يتربولش نابات نوخشي ماش نابو ماش وانت ابي يتربولش نابات تنديلا تارا ويا ليديشا اشت ليديش هم دو كديرة وين دحل داق أما ديز دقيت ديز كديرة وداوقش حوصل تخيط سرشادو قام تخيط دوال ديز هر قام تخيط ما دوال الخانة تعويتنا كخدراتي كديرة وين دحل ديك خدوي إيش إيجرش دو تعالي لشتك إيش سين شين يقع وي محكرة وي عيدل قيش بو شين يقع تير كراح تا международные политики, дуняню политики, цер карак отдать. Ночи боя цер боя цинц вайнгок Игорь Хвостиков ФСБ дия мавякня. Вич вусеруцен цан юган инцер эдал мелду висмекцене винек ца ФСБшники қич герушники гергалсак цахила церсак цахила висмек вина меткшбу тор цан ФСБшники чумашенчу герза туган чурбери зуди дир милуарис русский патриот Абу Зайд Висмурадос из дисенсон пока дисен тундер таган итуна кюк ватишец ишт шеш мелдиаштега цара كديرة وار بيتس ترى بوربانس ديشتو غاسقي أمرت ديشتو قشاش شيء كراه تعقد دات مقردو تخ نالشي يوشوي كمان تاريش Не знаю чеченского языка, но всем сердцем поддерживаю вашу борьбу и ваш канал. Не отступать. Вперед, чеченский народ. Спасибо большое. Баркал. По-чеченски спасибо. Лариса Макарова. Большое вам спасибо. Нохчему отцарашин бо, нохчему отцаучак дюцас, растуму отцаучак дюцас, нохчему отцарашин, ама дагара шашу борьба шу توام شو اش بيش بول شو كانالو بيش بول دقر شا قوبل بوبوغ يوم دولش نوحشي قام بريوت بو حل لو لغيت بو يوم دول دال مولا Так, США, Америка. Стен чуал виз мух вер вал виз тиецу чуал иш вежери. США, Америка. США, Америка. Инц хо ويريالتي канал تقولي تتوالش هنا تجاه
главное видео, плейлист, сообщество, каналы, а канале, ял разделюк, ценюк и сообщество ю. Цучуал виско сообщество, что далищане, гурьон канал да. Так. Кадырки, карах кустыш яц, боду довлетук яца. Салам алейкум, добрый вечер, Боже, храни шариатскую Швецию, Бог может дать. Так. За Кадырова голосовали максимум 15% было может дать. Сумх етаря. Ну, 15 бюджетных. Шбуй ница тасит наш. Иш хальмек. Хам цасу. Так, ури-ури, домашний колхозник, ваш колхоз типа хана и рабы не пройдет, посадка будет жесткой. Да, ладно. Вестпойнт, Аслан, дагдовый он интернет ча приказ дождешь ночи, чтобы не брать шансы армии, гайской армии ночи галга идти биш. Астуэна яздервик церт он болер бу и вайдия доллар кюр. Сухинс язин цер декца досон иштат язин дари досон ишт хилмек штука ишт цути дамек штука хитаря. Цути доллар дол штука ис туам хитаря балмек шбу ядерные ударина ца قي كرونش رازم فيروس بكتيريا بوتين شتو وريو على الخيط خوش قيت جرج بغن على الخيط شينا يوقع يوروبي زابا دوتس يوقع تاكورا بيوتي يقتيت توقع وانا هنسا قيت بوتي شرنا هنسا قان شين تخاتش كودو تخاتيش على خيط اما غير حل مودو ستوس قارشتات يختوات قيت شم بوخيت قيت بيش بول ناخ بويتات سحيك ماش قبش قيت بقيت بوش بو اما غرج على دوال هيتا فكا دوينال ستوى اما شيناخ بيت بول بلش انت اوجه ليش بو انت فيروس بوتين ستاينا دا كذا احتسدنا ني بويمون ني ور موش تعمدق اشت اش بوش نو زوتي دوش دور قي رزويسك قيقن كرشم قوش بات سون قيش اغور كرشر دوال وي هودا دي زيغا حالق شيشو على قوش على الولوش ايلر قاس وي نيتراليتيت خليشوشن وي مسانا وي غاسقي مبر وعبيت بيز تعاو مقايل صدوق سارع ديك وين سارع ملخوش ديك إشارك وعديت ديز أما تحنا يوقي وقتن وي بون جرز دولن طوان ببيش دهتشن حال أوكرانيا هاي قيتشنا هاي بشار بير بوي ويشتا نوعشق أما ماكسيمال نيتراليتيات خليش شنو نيتراليتيات بوجودات نيتراليتيات تا военном плане нейтралитет. ويشتا ما ويست 100% غاسقشن ملتي ولا غاسقشن دو حال بولشارت خليش دوي بون جرز دوالني توان بير بوي أقارت دول ديزي أقان غدا ديزي بوخش دول همي شتاب بوخ نيمش شتاب دير دوي تناخ هو خردات وي ليش وين غديش كزغنا جينا وي قيش قام نشكر تندلا وي شتا نيتراليتيت يا أخي دو وين نيتراليتيت يا أخي دوي
وای میرنه دو وای شادش پروزه شیتکشتو وای هینس وای دینک دویتر دوی ستتدش مسنا مسو موزيشكا مسنا قيق مش بيش دويتر دوي اي وين دينك ازكم دات قدني انجوا انت اوت احرخ زامنا وين دينك تعني دينا دات وي قبرس دا صوتي دوج سن ات اي دالشي دا خاشون شي سوام دوشون شي سوام مولا صغاس سو صغاس قچو بير شو الشلوش دوي شي سوام تاخوش دوي ها سونا وقل دات Альберт Алик отводил ребят. Ассаламу алейкум, Асан. Скажи про границы нашего государства, но чуть-чуть. Почему ты осторожничаешь с районом Ингушетии Российской Федерации? Они посягнули на границу, но чуть-чуть. Ты общественник, и тебя смотрят. As dīcen iz vai doz dīc, vai nu kā cā dozam dēts. Vai can turmā čādu. Can turmā čā. Так, цан тюрьма чё, аж долшвое, вой цахом вой касталурдать. Меш цанна зависимый очол. Қиялет вой, қиялида алашты каста. Я меш цер учённеш историк швой историк швахойшан хум дица каста размежевания. Иза дать вой تحقیقا وایت دق لحتن دات وای غاس خادن دوز بی وایت حقام دو خلا دو هیت دیقا دل شقام وای خلال تون دلا دیتش پیتن دیش وای ایت دیت تحقیقوز دیت سوم دات تون لی غلغایت بیچ وای غاس قبیچ با اخیت سون üç iz sonuç o bir galxıydı. Gaz ki bu massuğuma zulam diyeş beş biten diyeş beş gaz ki bu قطع وبيحكي سجوات أوينا وين يقع غلاش سكرير بو غلاش هيرش سكرير بو وين سولش سكرير بو قيش قامناش سكرير ما سر سكرير بو وين يقع موت بيت موت كرير بو شا تام أمناش سدوي سون كوكازا غاس قيتيجر دا بولشان إيش ميلبو وين موت كربير بات كربيشا إز تانا شوتا بات سون دالشا غاس قيشو هاوين شين لوك سيدا وقت تشاني دولشتو تنديلا الله شوي قرتها لا تصدق سو استروجنشي دي شوي جيجر مايولي الهمش ميلوش ياشنش مراتوش قداميالي لهمش شين تاهين كيتشن شين تاهين كيتشن بغيش وبوجار داس حل موضوع شونم تخا التبو سين خينا سين غوشتيغ ال بو قصر غاسشن يقع تاع ديمقراطي بوخ بولناخو امريكانش поддерживать باش امريكانش وقديش فونش разные تو فونش выделя лучше ахшнаш до правозащитные мемориалы из гражданское содействие из комитет за гражданские права юж ратайта эзершка юкуш правозащитный قيش цигулани Америк нуши политик лило цигулани баквонж дуньяна хум нистяш цуна водо ахка ирас قينز عبيتن بولياش نار ماش نار قبلش üç şey de gaz Amerikanç Libyaş bu alxiyetsun. Und elçe imitatsiya yuqtar yaşık. Imitiro. Deş sen sadoktar. Humdu ibuqtar beşkol bu. Sundel avvaya atan yuqa порядочный bu. Нормальный наху. Та қиетан болша қағиетан болша адамали болша нах bu tan yuqa. Война бойзуш. تسوي زجاوي لغلوش حق كرويش وي خليش دو إنديكاتر وي مك شوي أولي مقبي شوي وي مك شواتي تيشمي وات أولي إمك تسوي شو خب عاي إزر دوي قزع قناقش شو وي يوقش أخ ديك ريبوتاتس يقزع
И репутация хллакеш, боло бина рэскша бина, цен шаш годобоша, шаш улил доцоуш, нэра бина цен. Вай репутация, кудуня нюха, юо яре. Юо инаца, дик юри нацер, вай репутация. Хинц и репутация мехтуатту ешуай, и вай цэ бегенел, и цэ цане ешдуай, ах цулт а юга, вай дагайт диш, ту хаушал хэр ешми вачун, хэр ешми вачун, бош, царя ишда туяча, ويحل عبد الرحمن أو ترخانة ولا تو بين بول ببيش بقوزا إز أدين تندوش دوي عبد الرحمن أو ترخانة президент أمريكي президент لدوش خلا تو يازين يول دكلات شتير يوش خلا روسيا لات إيش بول بوي ببيش بيك سوتي حبول بيشة ويا ديك حيقل دوش كورتا بوش نخل بيش بو إيش بات еще бамбу шорт хайкалдуш на бой шорт тум на хич на бой еще пока садош буш инца ниц гулбеш буш да молац дик чениц гулма бена еще хагуч бойрбу ах вей гуля дагур дуй алхицу пока вей нит цени да луш так дир дуй отст идеалу диз Не воюйте против нас, Боен УА. Это путинская война, она не ваша. Конечно, если это к чеченцам, то конечно. Конечно. Так. Может, да, вой моста, вой несколько поколений тюру, масить чуран тюрушун, так что не надо искать еще врагов на стороне, наоборот, нужно дружить со всеми. Қича на қимостри молабо, может, да, массерца гергалу лил да хаус дизой бо. Нис бо, может, да, идух вой бог, та на вой массерна диза бог, мадаци вой. وي يا بوسل ناخ تبيش ناخ بات بوق دات قدنيان شوا يا نوخشي تبيش ناخ بات بوق دات تدني قدنيان شوا قيقوم ناش غاس قبوتش إدات سوي بوق وي بوغا إي غاس قشن ديش چنت إي تتوش وي جرقلونش چادا مسرت إنت عوسيش ديما بين بات بوشو تا كنادي ناوس بوال بيشو قس سقات دوختو سويك تلوانيا سعيته وتقصو أسهردنا سويك هردايتا هر أخون بورا ملايا هردايتارا وجدايتارا بوش أختي ويرزن والشو جوكتي هو قومان شا أوكرايني رويس وي شي بوال بيشوي دوقو شي بيش دوتين بوالش بوتين مقاواتيس سحن منوتان مقاشواتيسك أخا جوكتي شو بيوخم شو أجوكتي هنا عندنا شو الأشواق قبل ده دولة شينا تندوق مدوخ تعا بيوخم ما ياتي تعا غوبوا بلوك شواتي وين تعنينا شيء سق ديك سقوقس إدوخ وي بوك وي إيش هذاك ديتا هو كافر شي ما فر شي مرتد شي دورتد شي بوش مؤتر مدو تعدين خوش نابو إدويش بيش إيش تدويش شيء غاسقي موستا ويخوش شيء حديثاني دولش مدوي وين غدلوش نابو просто وين دعيتي وين ودايتر ولا سوم عيزوات نا غدلوش بولنا уже سوساتو شور هر اتسار قزار گوچ بوير بايتسرتيش غدير داتسرتيش نوخچيك از گوبوسون گوش بش خيقوم بش اوكراينس ويك جوكتي ويك غاسقي ويك خيقوم بولنا وين غدغيش بش شاشين زيدر سنو مدوي مستل закон диверсию قياشك واخي ان اسونادنك فرنسوزي учитель كورت بوقر وات ودينك دوخم دو وهردو بو اي بريد مايو بريد цана языгир су фейсбук шо Сулим Юнусов бошу кой Берлине ца
интеллектуал. Цу язин, масить шухала язин, статья юг. Аллах дуракам не помощник. Аудалшна андельна оствацбо, статья юг цу язин. هو إدالة ما عيقا ما تبوه عودلهم دي طبعا عودلهم دي أشغلش هون شاعتنا نا واستغيروا ما تبوه تسو Так, Дима Бимбат молодец, да, Дима Бимбат молодец. Маш да удуга стесин зирх ду. Удуга вца уацер, но дик дак ам лейцер удуга свадек дич. Сюкреч. Так, леди, أصلا منيس بوا ويش دات هم ديش دول شو هون ليش بو حين غدا وشار دوق دوش بو دو نو دو يدوق تالي ليشتك ده إز شاش قد ديش بات بيتنش ديش بو Само язина курочки нер, камин канал те и конференция узаинил с видео хад двухарил с видео юту человек цуилан цукела язина всем присутствующим, всем участникам Богу спасибо большое, а ты Арцуев Бог помолчал бы лучше. دقيلانسا وأس بمالجادج أس إتسايج تجاسجا خير ووتي تقيش وتيش إيه ترول وإيز يا كويرتن إيشان حيقلن إيشان وتيش إيش تا دق إيش بوال مخر وشو شوارت بابيش Так, السلام عليكم. Муслим Арцу, Дима Бимбат тузики последователь, Мау Муслим Арцу, Му Удейрвац и Хунду тузики последователь. Мас сердце Гергалунш Люх Шварис, قصة تسأول تاك هري وجي أولي تسأول قص إنسان ألا أستك ودانش جشاقية قيت حوال لايز واحد تين последователь масса наша وين غدا غير ورقس так Саид Тумгоев جاردو да сон Эггар Гергара нохчи бу никадыровцы Кадырович нохчи байцер Саид Саид Тумгоев Тумгоеви Гергала мат Украине давил хилол والله تندول حل هين خايتاتهم تيم هو بوس شي Америка وين нагюх тем Фриман антипутин сегодня Курочкин и Аслан стараются снять с чеченского народа ярлык международного террориста и поднять чеченский вопрос на международном уровне, что должно привести к суду в Гааге, а радикалы мешают ему. نوحش محتداخشة كورج كناري سوي وينتي ولم دول إي مجنون نرو الدنيا نقير ترريش يتسرع يحكيش دو ويسكش ولن يول وي وبروس وي وق دنيا نقر لي نظام يقي أيضا غيرش جاء قيلي ويكتدل إيش خيوش
يوق راديكال شا تير نو ألو يبو تير بول بوكس تير بول بوكس جروزي نوخشي شو دين كوكاز تاعها غاسقشخ بوخ بيعبعتن في إنسان نقاس ديش دبوخ وين يوقع تا دوزا دوش يورسيوز يحسن وإذا ديش دبوخ دا المولا يشتغل دو أتكورتن إشن خارت وي غورتي يازدم ديك لاربو إش لاربو تا Британия отдала распоряжение своим спецназовцам аж 12 часов двигаться в Украину. Немцы выдвинули своих военных в Польшу. Да, ян абсолютно верно. Британия шийцахта кичхил бо, шей спецназ кячина бо, кичхил алла бо Украине эрбо. Немча шей эскараб Польши дозан. России бо, Беларуси тик годозан тик гатеттан бо. Законно твом байлмекш халду кузах. Твом байлмекш, твом байлит сахум лил дяшбук, короче говоря. Как обычно. Ой байгам бегар, ой байгам бегар, ой бегар жахарс бегар. Ой хауш хирду, ой хум дюч хирду, иза та ядолшум датшум, ой хум дийцар. Польша ахил, Украина ахил, хичана ахил, темшхил, ишадег ой дийца диз, массана, она осталаца диз, ой дештег цаху, до моста ой цаху, amma ой ба унша цул лакар цахума датшун. Вай машун цуллакар цаума датшун. И горани дуй. Теперь глагар дубок дати просто вейнак дус. Своя рубаха ближе к телу бачина. Цундела вай и умдить что. Массана уqdala датса хаудал хитер вала хауна бюлер бала батса вай уqдить что. И дош датса тиг юшек кулинария яла медицина яла تا سون ملغا هم دلا ويوم يقدوال دي اشتوشون ما السنة اشتوال شوشون سو ساعت زولشان وجه قوردوين نو از غاز شلا كديرو شلا چوغا سون دوالو يش تاتسوي اچكري اچ بوبورشي بوسل وجرش بوبورشي إناخا بوسو تات نوغلو يش اشم غاز قشانتي بوال بيش سون Почем бацер ири наш бац царях ахит царях. Так, США Америка асанч о мах булуш бол бина конференция. Дересу США Америка. Да мола хир бушуне бол вай дюлуш би дац вай ду ку план шушун вай на шварт на ости бизер бушун. Да. Там что-то было, Аслан, надо проверить насчет Дима Бимба. Муслим сун шумдац хахаит, андуица крешдац, вар тюнца, вар халцац, норвежскица, мализаевиц, вар кичарц, вар ما سرت وريس كونتاكتا ما سنة غدا غيرت وريس ما اتنسقو تنا غوشي تهما تغيرت شوية تنك تسويز تنك ثم دلا اشتهم نسترخل مجيوتا ديستخل دوي سي تمغوي سون تخيزي واش تمغوي ويش سخوت دو تسويش اون اخات سايد وش تم خات سو روست хотим гергал уйти шар ветерас гергал луч на теружи тайпа норя
Цевиша. Один комментатор комментировал, что НАТО не будет защищать Европу, но он ошибается, будет. Йен говорит, да, Сунах, я тоже думаю, Йен. Так, говорим на чеченском. Извините, будем говорить на чеченском. Так, Фриман Антипутинец. Чеченцы хотят нохчи рэски тем преступник, криминал рэски жопи узурят, нохчи ома на материальный, моральный zie, диндол zie мету отдает, юрин заводч, юрин фабрикш мету отдает. Радикал ша цумана нокол уярет бо. Фриман Антипутинец. ويدرك ديز أودني نحسين سيالا بوسش أمريكا يدوق Арсен, вы немного неправильно оцениваете. На самом деле нам помогли. У нас вообще не было ничего, ни патрон, ни тепловизоров. В шлепках резиновых люди ехали воевать в 2014 году. А я не говорил, я не говорил, что не помогли. Очень даже помогли. Очень даже. И если бы вам, сейчас немножко скажу по-русски, если бы вам не помогли бы, то я думаю, Россия бы просто еще больше бы наносила бы удары по вам. Фриман Антипутинец. После Первой войны некомпетентный руководитель Чири своим радикализмом и политикой противостояния международному сообществу привели к тому, что весь мир отвернулся от нас. Пидахартом дабальшхайна шейн цахаарц вай хакмаш нохчи ичкери республик. Шей политик хал шеш беш бол хакми бол шейн цахаарц. Шей радикализмец. Шей политик ца دنيا وين دحال دحقن تندلا دنيا ويا تعدير زنبوغ إذا نيستو سويكراتش إز دقو ويجر غالش ديزا إغالش ديز وين ديزا حتى ديزا حال تعيينيو преступление شويهن ستام سغلج وري تعتدل خلهمي تسنا سروك داونستيو تول تعطي بريشو خانيالم تسنا تعني قطع جواب ديغا وي اتوبات يغوقدات أما политикш бин бол буй политикш бин бол цер дицегер дилен дол галч дуй и милла валаха и вай эл диз хиттерен олшдат ецюнг целерен болш олшдат amma тана Россия Америка вайн баз Россия хуже юбош амелдича из-за дох галду политику до амел датси и таган ас'ала еще кичему ала еще шин хитчу шин луак алиш قوم حلقة بوليش بوناي آل يشيات إبغان إز ويدا إيرادو وي داتا آليتا إساقوات إتا وي ديك دوي وين قوشتك وين خيتك политик публичный надежды и дата آليتا ساقوات ويك ودنيا جوا ديك دا خارцу وي жизни إيراد أما ديك داتا آليتا وات так и وي داتا آليتا и أس دنيا и садес диня и диня и гал и хунд олшту цун хюттерен олшдатси политику ал шахалга ва камел давет носага кич воч цунгари гал дельча цунг кяти воч цунга израил цадей деш
опыт, исторический, политический опыт, ому гулящий. يا إسائيات يا إدوداويات يا إزكاويات ويشادش تساتر просто например дуде ому харжа халовак что цубок да диз und ist nizam дуи президент дуи ну цюнгер гар дальше митинг я ищу вала ищу харцвара ала ищу мадек дич дуде гардилан гал цун кезха хаатсаха no kiicherger duch diilan. Iwe eradu, harduni lulan katsan unkerwata. Amma ja преступление и бошто, умшадец, юват ахка эльж. Tagan ta galt loyal ta humachil kartina roin gusto lechulcha. Даже преступление инеха, преступление инак, тацулчу. Ю шинет, а югацауч, водацауч, арцалуши нет, а до конца чеква, гал долшиня, я еще юйхуш преступление, цу иня, чеквали смыл кровью олцунах, ща ино преступление. Цунавой бог шумада. Да и вся преступление щат свой юйцаш. Преступление щуй. Халгаск ты болга беш шитцел санти беш хабах наш буй ушца бол келгар. Измена родины, постоянные преступления. Мою инца ойнук, а бома буй иш цухена предатель шхиллаш. Дина бисануш. Ценнаша дакелган. Цундела үш кигу бизер бу, үш жөпе узу бизер бу. А киберша үш срок исковой давности юхан даяльч преступление. Цол так его беллаш, дабойлаш цена цаки. Ой ца билбехбат. Amma гаск шхуй. Гаск шанти болбеш шхуй. Вот исага ямарцагу. Альберт Алик. Аслан, ты все говоришь про ашадек нис бог, троночи камду, поддерживать. Я шо? Тор дарьет бог, короче говоря. Шеш троиц дубо ночи ому. Ой, канал на юга еш атакю. Юга уведомление, что юг подписк что юг просмотр что юг массу агуани ешуга нау алуишун ой каналан. Иза душун ха. بموچري أسا الله ريس خليلهم بوخ بو عبيش بل الله تعالى بيركة يول سباي كلاود كروان إدوت سيو بود إشكيري وعليكم السلام ده آمين دي ريس خل السلام دلما السلام حقيقة نفسيكي سلوچي دلم خير درا على ما شو البموت تا как найти Аслан забывал про вопрос если Рашка развалится, то как мы сможем сделать так, что нам выплатили за геноцид, за жертву и так далее? Преемница России, Россия юга, вен цунаров халурду, вен компенсация халури бог, Россия юахч России преемник, Москва халу церковь, Московия хулили, тягер дюрду, цути хач доллар его, цутям дюцер дорой. Джим Карчиташер. Так, лечи, ты дашь. Асан, лживые клопы всегда будут путаться под ногами, так что дави их безжалостно. Если ты сталкиваешься с ложью, истребляй ее. Ложь для того только и существует, чтобы ее истреблять. Карл Лейль. Дал мула. بعدك دويتsa يورتر وحقن وستعون درق بعدك ديزك
badik diyecek badik diyecek. Tek. Dela devamım da işte eksperiment vakti dek de akson. Badik diyecek de qasen hamil guştu human ta badik so svitoy wat so diksag wat so maseril dikwal wahiyan wat. Oster ve dol hal قيسته غتدل ويعل ولي وبشيخاخ دل بيردا дuyuçlar. Дела бадык дuyuçlar ду касартах. Явилась истина, изгинула ложь, во истину ложь обречена на погибель. Бо что ли, ораню передешнеш, бо угучаял эшен ушер болш бу. Дел дош дол дел. Дела дел мула. Отсумантя. Держаться дирдус. هو أقنا خلا موغا خلا إدارير تروق سؤال إنيجات دولش ولا هو ده الموضوع تسمى هو غير دو غردو قوين ده الموضوع شو تيش دولش ده وش مقوير بوالغ تا Ян надо сделать чеченский миротворец против преступников из России, против военных преступлений. Миротворец бож, украинский сайт ю, шел преступник, шел бандит, чувилен. И сайт я это хорошая идея, Ян. Надо это сделать, Ян, это нужно сделать обязательно. Но я один не справлюсь, мне нужны люди, товарищи. Az Jim Dalvishchuner. Gen Davisensen. سعيد تمجو خأسو إذا مخيزسون حيزي شو إذا كلهم بيرجع خاي البيارس يشتغل تاتسو نكنترول الله تحشسو وبروس Дол чулхаздуя конституции поправки на болорг дол выживать деш дюне мелду шеберам вахкуясан лил шена приста кустик шуки вахиан поправки на это полное дно решили судьбу people. Можно из-за на самом деле ишта эльчема васхириолшин да $0 должен до ишта датис شيء مخلة عن عن نزمان دي بيرزنات قوز أوروبا نو زابد نو ويدعتا ترى وقوان دايول از propaganda نونا بيش بولنو ديتان دوي تسوهمنا كوستيشو عاج توان بيشخلش كوستيشو بلنداش جوا أكوب جوا تعيش ما تسوولي تسون ديلا إش نيستا ولا إشتال وشتا بريزيدنتي حين بقويات Конституции цены дозен дочтол хума да amma дурхцуэ цац обстоятельстволи шайн ахч дахки шайн вахч дахки шайн ухдай дин дацер цан хума динацерис из-за конституции ца дошлет шай ахч дахка бюджет полития кидек да ишта до и хумш цуновой конституционный суд хелиез конституционный суд от конституционный суду и президента ма особый полномочия шел сагмауиз, шиец прешерана, особый сагуиз. Преступление чували еще преступление цуича. А ма цуишта конституция ца амардо, приказ до, ца указ до, из-за конституции сдош да ца конституционный суду и дош дудать дуста дустан да ца дахаду дишто, дадах дишто. Ца долма очевидно ду. Конституционный суд решение цеича конституция противоречит дештуя инцой конституционный суд маяти и шадеганиста сундела вая просто вай конституция и доорду эмлоша вай хинст эмлой бомбати мадар элчо харш бу алвайт эмло бат Украина абу вай Сирия Турция цацана Европе абу эмш беш Украина абу цана Сирия абу моецо
No üçe hal imarat Kavkaz ti üçlü içkeri bahtüş. İçkeri nizam te bolş vay eskara vay ermi خيتر يا أوكرانيا يبو شو تسها سو إيش هاينز بو نو например цан хуманти قاش نيستلجا دديشتك تديش تدول زكونير إير ولا نو إذا كان بوش вообще قل بوش دول إيش أو важным دو إنس إيش أوه и угара главным угара кёртнага قليو Хел независимых или еще. Абсолютно 100% независимых или еще. Из тюнцева ёхки проблем еще. Ю возможность, вот дюня ню орлил, что организация швойн года. Например, Европейский суд по правам человека, цер войнца отдел коллан. Цер войн отдельно судьяш бин, войдилаш отдельно, вар баршара, ижаться вишь, инсан. Hints vai rajonne sudi, garadskoj sudi, vai galar sudi, čumula ištvoj čudal iščolš, cer vain i hum kastam boj cer, čo hukir ducna. Nu cuti vai dach dies, cuti vai bolba bies, cuti bieš bolba, cammu. Izama tea ducer duai. Cuna vai li nashun, cuna vai cat plan šiu, cat du čumš du, babieš streš na voh bolabu. Посмотрим. Tani bak uyat referandum tsayash пачалки низам хит. Низам пачал, ну, конституционный строй воюется, их ет, кому би решить да еще шум дать из. Лелем Балаев, ассаламу алейкум, алейкум салам. Дал худой илгас خبو فرانس خيرج آمن سأل قسعون آل هم دات فرانس Так, бамучили ирез буцуш амел деш баша предложить да хум долуш бац яшеш хум деш бац но олу ербин рез бучерк ас хэч что ты можешь предложить эл хум долуш цахуль уш и духой бог тега му дуй вай не буй вайн жар дудес вабиллан вайн хабитсан бол и цабиqi бац выходилш ديقشم دوق ودو تبيكيوش دوق просто да до конца дуй да ехтрамо قاچ والله цан хашти дехканар цан низамти дехкан адман хуиш тан шавегат эмлома вати вай миллион соуq омах طوام بيشوك 10% ما يأثر 10% خلا وش وديش خلا ردوغلاش خلا تأخا شاوغا طوام بغيش شوات شاوغا واغيش شو شاوغا دويزل قيوغيش شو شاوغا شينت إنو دغيش شو شاوغا شين ديك ماشين إيتغيش شو دنيا ريتس داخ لغ المدوي لغ ديز داخ ديزيز تا تتيا بيخبر ثاني نوما دات نالدا ناخ بويش نيت إيمنش يا تصدق جان ويا إنах وای هنسر بیش بول وای
دوداس وايك حبيل بولني إتصابوت إعلويوش أدم دي غردوش أدم سمسلوردوش ويقام دوي نوش قام ألسم خيردوش حيقلي خيردوش أبرزواتلنا أوروين إيلوريوش إبوا بوي ببيش بي أتستغيرت ديش توي دائما نحل أفغانستاني تليبشتاني نيستو إش بوشتونش بو أس حلقة بغانين تبو بوشتونشي شوي كультури إتها ميسكال ديرويشي أولش تنابق путешествовать, та лил шнабук, та рил миск болш да, та режутюнгат иуер та палю бет харчин мох та бет балет йолк ду сандалия шкуга yo дарья чукиш ши та пекар ши устри я гейзери я иш ютер представление إتير كультурю إذا ديجدو ودات سبوسي أو دي كультурю إدال تيري كультур تان يشج أو لا تقول إتير دال حلا رجاليت دخ ملخلا جواب ألسم دل ديز أصوبنا عينيس تدخنا نيس دقن حيدل ديش دوزك دادل شما هاي مل دخ دلا وندال مجين دوي إريت وين أشياء أما إيش ذات الشم تشني ذات سري إيش سبسم قدخوي قلت ترى قنقي قام دخوي وين أوجر تلاق يز دخا دول قام دوتس إيش نشبوي بوشتون شتن بشبوي نوع إذا هو ذات تايب أم نشخيل يز أمل شخليز خاراكتر شخليز كولتور شخليز وين يوقع ديش تايب أم نشخيل يز سو تايب أم نشكر دينك حقيقة ديزوي خزنك توشتك حالات ديزوي إيه ديز هم تأويجتو خز غلق ديجا خز ديك دول هم نتاع زكوانت نظام تدوش دول هم إز هم تأويجتو تي وين توشخل إذا ما حكولتور أبغتيت أوبتنا ديكير سمسير توخير بيقي هما مدات حكولتوريت إنيس ديش إشتي هم ده تا هما دات تا أما النقا إتسابي بايت دو داس بيوتك هو يوروبيا دو تري ألنا جيوغرافيتسكي يوروبيا دو وي تحنا دايشات تحنا مهتي وين غوندا ملعلشو باتشالقا كيرت باتشالقيو غاسقي باتشالقي غروزي إشابرشتا كيرت بو وقيهما تغلش نو غاسق شما وي دوقو نابايان تنديلا وي ترتسقي جرغلو سون خلديز تسخيت غرانيتا غليز يوق ايرابورت غليز دبي احسن انان يوق يقوزا يوق فرانكفورت نماني يوق ايرابورت سن يوق انان يوق كور منوات ماسو يوق يمنا شالوش واقوش اشت ايرابورت غليز تاخ وينا هر يوروبانس اتو بالوي نيسد لقر исторически так сложилось тқашара тқайпқешара ويقام او يوروبي حقيقة هينسا حق يخشدو ادمش اخ خذ ماز دعتوش ما دوي وين قير موتزوش بيش بق كان وين ايش بات اماز ويقيش دول دوزوش بويت سير دعتوش بوشون اماز تغن روسيا اشار موتس اماز ايش قوزا اشار دعتوش بوشون университет болчар школа болчар балга болчар нега болчар اماز نشدا دعتوش بو اخ ديك هدو Европе и ВМС тасан تغنش лечь дина югат аха исторически так сложилось исторический период хара самый мощный интеллектуальный потенциал меткю дунянча шевол ученый кузаву шевол Америка куз Европе ну Япония бу قطعة مشكا бу دقايق يتوير Европе وات شاوية Германии, Франции, Англии, Бельгии ишт пачалш кабу. Медицине, компьютерные, қиол технология шеш, космические, духом духар шадега, сунха ацага, мел духдуар шадега. Ах, война уникальный шанс ла дал. Вахкетануай. Все, дадалла харкам, свахойша, аш бугой, друзья, аш бубох, милашинара, қицая мет бор, бахтуш бошар. уникальный шанс и милашинара цугашшан юка и гашки кам қол делж дюнда и швайц туам бабюл белж дюнда кач билла бат вай друзьяш бош вай дек дадалла бош на дацадалла дадира дат наоборот до того оптимизм юса что просто сюга с какие там сун горя
شو тишари, шо шаве курал да олывается, мадар эльч, да, войн хиндек, ближайший год, 2, 5, 10 лет, 20 лет. Вой совсем реально царь мабо хикам хирду. Технология шоуш, образование шоуш, инзарич о тарун шоуш, хекалдол нахбош хибу. Ama işe xilita idudayvi ne jagar dudayev swan haqodin bol ne ne wa dadaga vaynu abart xilbis itsadu barta sent xilbish nizam ta xilbish nizam mulgagdo Конституция Чеченской Республики Ичкерия. Шей динлил die, шей образование, шей университет, шей дег die. Просто как государство, хабай эзер адам уже синваш даде лечдол цуна вой мадолит боас, мадолит долишет боас, қита не бат боас вой дадах. И талибш даже отцел бубош ишхеш мабацер ва талибш победа кан хунадина гех Пакистане граница цана далочен шеш бубац хоч аш мабриш Кабул ахичана Америка аш американч бар цана қишаш буй хоч бацер нагатат нападение и нападение нагаеш цаеш уже хеш яцер тахар цашиш водисен шхенама уже барт бина Dabel Bertuam, it's Esker Erdachel, Tashiswal, Tashual, Dabel Bertuam, Bert Binirzer. Ushbuk Dirashdesh, Shain Wada Harbo, Kerst Kitaik, I Kitai, Uygushan, Aginatzidiash, Mayu. Otsaluch, or de Boschbo, Betchun, Hudinian Trats, Betchun, us such obosh. Shaviga Shin Ushun. Вой войн хиливой бог кой. Кицауматься бо ночи оман друбалаться бо ночи оман дигдег бог. Ама гаск дахад дизер до бог. Гаск цавой хазнер санда байшершка. Может не байшо шоста ичо. Хан езарю гаск долума вой ца нуман дикаст. Берта дехкан юхца нормально человеческий адми. Басадиза вахуш. Например, бо сайкач. Опять же, сомовать решать дешевый. Сомнение бо, что рядовой гражданин, ну со. Сомнение. Сунделя вой уникальной возможностью. И уникальную возможность вой использовать ее еще. И вой использовать ее. Просто вой отсюда какие-то таджим цахаршти доль цахаршти а дадахчане. Хивой бош цахомадат. Коза غاسق بوي غاسق شنت بواب بيش بوي يوروبيان إيشا بيش دقو قلبي لجين دلو إيشا لخ بيش مقزر давай ты кто такой давай до свидания бош ты титаети еще царь массергер хуза отстяуй буаба биш бу масса нашаш болча бама буш варт кегинах нохчи Европа аш так қи ху уиш вайн Киху уишвай, кица пачал вай елшу, юридически бовай болш бу. Хуза вай кобай эзер соу бу, цацул чарем кобай бай эзер бу, укар дит бай эзер бу, ки бу дуку дуай. Вай все, вай уже от Европа цене вай уже мэс ох тас белла кидабера буч. Кэр вай даен дабах вай ух мадаци кэрц. Юбошел технологияш. Дубошел риц инвестор шачубалба. Кэл судебной системы. Кэр судебной системы тиш аш дуквай таган. Хазнея санчо кэр судебную систему цадичхайна. Гэрч оле а нисам дирцар оле. Европейский суд по правам человека долж. Цигадол лукшвай кастиш. Куз Германии Хангашвили винвол и бюхум чуэлш. Сун ночкар цаннигар цахезак кэл ниси риатцарош. Валлахи цахезак сун цаум хеза и кэл инчулт я гэск штанем цу халацан хит мегушал. И хезак сун. И ас узар немчк дүйч аша усо. Узар хакмашка аш далуруи ас дацавалит бош мандуй асаме аш далуруи
اش اتس ايدم لوروات سون دوش دلق عن ديك وق حكمو دلور موات شاشيال نو تون كراداتي نو شيخ يتمع ويرن شا لوروات بو جرماني لور موات دابو لورو بو شينيم تو حالتن شنيم تو چوما ولا اش خويتروي خويتروات كتارو ميلر شاش كتاريات سون بوتو شاش لوروات ادا إتعاون دقوي بو قير قيلق تيش مدوي دق قوي بو شو ما دات تراكش ما راديكال نومش ما ديت كافرش ما با كافرش ما آليش شاي دلا يا شاي ما تا آل إز يا أوش خينا تا سيست حقش آل إز دينتي دوش دلا أي شاي داغيش قوزا حداق عشر واش ليت سبيش свиньяш цахульш قار وين كيك قودنا او мы как свиньи короче на стол ноги положили цабош ой раз схил свинья шаял кабан шаял дикий животный раз схилиш шаш ишчох ца хум ниста дольдала раз бога имперч бушунас бюша цаню акасту биш бу дикнаш вонаш на духабеш Тана с российский посольство тилет бог датсис. Та российский посольство французский учители кварт бог чула да он Франция и российский посольство тилеч сила вацер нохчикант. Сюкач сатун бил бехкир бацер. Ой, цум та карикатур гейтен ши класса та хом царам карикатур жо цож духом шгойт. Царам Хэллоуин, праздник ё Хэллоуин, ё это праздник ё қидуқум что, но лерт ахирца есть, один мал лилеш, негер, один кверц уэлец изуй. Цундела ой қиетемя, ой цанхуманте дадагаря, ой дадагерч дала, цан хумни қэчгерч ой дала, ой адман уэле из, қанин уэле из, война до судного дня из-за бирбующим балучу, но ночью ому больцеле эрксуни до судного дня. Таган за независимость вамба национально освободительный раз шаму долгаш, де байша ахю штой. Вей цеюшиха юга богос. Аз бога ма хош вей диш хош святой у бога, да ти хош святой бац ночи бац святой. Вей гаха бути. Вей бога просто вейгум нис дай вей бой. Вей динак дитма дити вей бос. Вей диндо шоустрай ши эзербер. Просто инвалидчица бючун дай андол шоустрай ши эзербер. Из дитма дити вей цан просто так. Все, давай тро халифат еш, ду халифат цаеш, яцак ад цадеш. Еш веги, ена валума, просто вейно валума етак. О боштик, трох таджимал, ладно дела, хай шей бол, таби шей куда лахот, о дела цуэру, троцик дуэл але, цик Сирии, Афганистан, как раз тиганец, Афганистан, талифу, цик да войш, تا إلا بالله بوش تا تمك شوك ويتشونس ويشوك عد إيش هما داتشون شاوق داش داتشو ديك دوشون نو شو تيقدر شنا خزنيسن شو ديك دعوتنا شرق دقسيقا شو تقدر باكستاني أفغانستاني تيقوا خوش شنا تيقا تبالغ إيش دقر ديرم دوت وير تاك أس دالوش شونر ويجري انت إردو دي ديتر تيري شات أصلا بكا حوتا نو والله دم سونا داتون سير دو شاید ما تو قسم لربوش Кибер терминатор вот именно Аллах нас создал дал тептай па койсан вай оушен дозит Боже храни НАТО. Амин.
Если среди нас есть такие, как пуштуны, то это психи галяль, нахуй. У нас совсем другой мир. Мы наши пуштуны жалеем как больных людей. Такими они являются. Так, наша бувайнюка, голубой бац. Из-за на самом деле, из-за бог ниц бой. Массухум нах шадат это мискал лакирал, қил, это мисквара, из-за хаздерсан лэрам баби шумдуизм. Он достойно уважения нахдуй. Не из-за лени или никчемности своей. А хай голдолш. Что волшвол, волга бешта, соум цадиш вигуй, от саги лярам хальбиш. Если из 300 тысяч чеченцев в Европе выйдут 1050, вот это будет резонанс. Да, 50 виш. Ит эзер. Пхи эзер. Хейх чвой. Хагул лурх цан мехте. Раз наградашкар. إن زريج أونيت برقص وي غلارم بير مبر وي لورر مدر نو إلاري تا وي ديشوم دات وي بيش بول بات просто сди чува социалом жду человек хиру беш бол бат просто и все бие бог кой бол хал бойчар бие массара бие хал бойчар элла ат и виш ват хорому да ди что ша волча хорому. Я бы запретил ездить домой, бо как-нитесь. Цали лишек цава мегардер, но ли лишоч бешабу. Дуку. Грет груд цавиз баран хельбизма. Баранж хилой. Баран. Гражданин Ичкери, ассаламу алейкум. Маш довольше массу Аллах дал это больше, все будет Ичкери дал. Ва алейкум ассалам, маш довольше. Гражданин Ичкери. Один Аслан Альберт Алик от Вадириби Аслан. На телеграм-канале я один раз зашел на канал Хасан Хар. Там Тузик и его команда ведут дискуссию, как будто что они у руля государства Нохчичу Ичкерия. Как они будут править? Скажи про это. Я не знаю, как они будут править. Я править в составе России, если только они будут править. Иди до церкви. İçkeri doşlar alata ol içkeri doşa Игюи, цуи, цуинуашси, ичкери дош, вообще хардеш да, ичкери, под запретом до, ичкери дош. Нохчи, чуи, ишти, ушти, олцер, ичкери дош, тро радах лецен. И радах твои ищачуна. Так, сектанты безнадежно отстают от общества и развития. Чем меньше их знаешь, тем больше вероятность попасть в рай. Так. Арвайн Воцадин Бош Ашбу Мерзни Еаюш Цаду Итажни Цинуаштин Хейр Мехт Рас Кибалар Давно Цашидом Ирадайтан Чубух Карбар Бадуки Маждад. Аслан, никакой интердоллар дух дицерд. Наоборот, вот так и разъясняй свою позицию и делай это часто. Вола асардуч маду из шунагуш маду шайн хешча шайн гача аша накай ди даал кита марсау мадат зер вой масерум ду сум куна цаум уиш дат шун ю ю оласи
Juqan lam sein al met butich olša dušana si цахом вешвачун со саше дега отлично душун со абсолютно وين غدر برخر كيرچن چولدا سو او خزخي شادك عددتن سي بيزنس يا شوي غير ورق سو نو الي سي ادوكات بولا بيش Я знаю эти бородата бо они просто болтуны эно бородатым шавига ворвай ну болтуны ж духами бадик дич просто болтат дух. Россия идет к развалу, исчезнут кадыровцы. Самыми опасными для чеченского народа являются радикалы, что своими действиями льют воду на Кремлевскую мельницу. Ну, посмотрим, Фриман. Я не говорю, кто против излишества, это нормально. Я говорю про тех, кто нахан тёгол улвелиш мисксан, считая себя святым. Им не исту. Так, дальше него соцанхумнах қияттақ 100% насчет Тузика и Кадырова меттик бишу. Счет Тузика и Кадырова меттик. Тузик хочет, шмая, не тот уровень, хотя Кадыров бады дич, вац бегейнван цан уровень, а вориш вам тига Алу Алханов. Уй, да, Алу Алханов, уй, инс гушвочвик. Руслан министр умайцон, ар Алу Алхан. И уайн, хакита рякечунек. А это так, информация. Игу сан сплетни шучаш, умшо. Хамзат говорит, я не знаю, как они будут править Мавили Асвасан. Да. Так, вай. Вайхан на Чехию, что вы жили? Распад болотной федерации неизбежен. Вай Оман Кюрта остансан подходил шнах цахила, профукаем и этот раз. Россия юга герг юбох, вай Оман Кюрта, но ночь махладу юга, вай тхиллак хидду. Из хилмек штук Изхилмек штуайн, вайн дуньян югат ахка юцути довой концепция обусловленной независимости. Вай Министерство иностранных дел дуньян юкал Министерство Ильяс Ахмадовс Керчин Цуйчин Набуаши Керчин концепция обусловленной независимости. Цухена, цу концепцию вай ладуаняли, цу концепцию вай идехняли. Дух хумш хиц дал мегара ал хицу, но вай из профука тири шанс, вай цухена вот дидер. Мы сами с усами бош, что хум шли лирвай. Инца, но не все потеряно. Вай духку хайкал долш набушон. Духку информации долш набушон. Царях со дог дилануатинца со царях, со тюшу со царях. Мехта бой букаш, Питер букаш, синц муанца, мехта де духар бука. Цумне со тюсер духойда, дикни со тюш, вай делай, что должен, и будь, что будет, олш сам дух, да диезе где, хиддек хирду. Цунде охте авайдах, вай стрим да чекьох, дел рейс вышон, массарна, два глаза, сагат, дар, حيق لي كومنتاري جيازر دال مقلع ديكنا خيردو ديكني ويستو يسردو ميجا عدي كويل السلام عليكم عدي كويل ماش اويل بيس دي قلويل سيو بوي تشكيريا ماش اويل شو بيجري يجري
Самага дила шедига намного вайн хит чула кибаз дикрдушун. Дал мула. Ани körgüs